pon ne, nelitum ne vote he, chejok longri. Nelitum ne vote he, chejok longri. Dak jakong horang pen hadi nangtherlo, nanghaplo. Ne methang a-vote an ningkan hini lo sir, kachejok longri. Jo, pi apot kachejok long lake nangliphan nangpu ke? Chejok longri mane lason lo ho. Nangtum a-vote jok nangnelo, arni so-o. Netum jokpo. Hang ladak sa ke-er jo namo. Cream bon isi si nangpipo, sa ke-er kapkap nangpipo. Hadak jon dam rong netum jokpo pu. Anke ha iphi iphu pen ta laso a-vote abang ke hadi, bang jokbomlo. Jokbom pen kopisi la non ningkan hini, kopi MLA. Akaron ne. Emethang a-vote chejok longri. Lasi neli abang nening dukpik emethang a-vote mane neli kethilot ason lo sir. Lang. Pute la cream bon pen sa nangpajun ning angsam pele nangli vote neli kechipidar jon kangke, jon kangke sir. Jonji. Nangli konat constituency lo? Neli he, ladak he Indiranagar 5. Bithung lo bo? Bithung. Oh, Bithung lo dei. Bithung Indiranagar 5. Oh, pini nangther nanghap do ma? Nangther nanghap mane lason lo. Nangther nanghap mane labang ke ne ningno abang ke lahai alam abang ave. Muthe netum jokpo. Arni so-ong nangtum ha dak sa jon dam. Nangli chethak ne mane neli chejok nangji pu nang? Neli mane bang isi kaphere dokok ama hadi neli ninu nuvet ta chopangtang pulote bang nangthurtang pu. Lasi neli nuvet amat hadi neli ne jakong avedetlo. Lahai kachethak dunji aphan. Amatsi vangjoilo, aticket tekang koklo, vangjoilo. Ha arlo anta lutdunde. Nangpalut longle? Nangpalut longle. Bang ko-an do lason? Monit aphai ke do-o kejok longle abang. Ladak adim sop ta kejok longledet pule pukok si ta choklo sir. 100%. Bang kejokdetlo. Ahuda atum ti. Pulote nangli bang cigarette pensi kelangdun pen ta phere dokoklo he? Phere dokoklo. Amatsi hahedetlo neta. Ama aticket tekang koklo, bang nanghanglo tekang koklo, amatsi vangjoilo. Sata nangli ri. Nangli ri. Neli ri ta jo. Thangta ri. Thangta ri. Ave. Hapu ta lo, hapu ta lo, hapu, hapu. Oh. Ave. Ta.